Yare, yare ngasi nanggi wa tare. Nangbu aina kayagi matik thajaruba, nungsiruba. Ngasi di arimba tare. Saklo nyambi, longnom maibi, nanggi wa ida thajaruba aise apangba tare ngasi di. Atyagi lepa naijruba masakbu. Aigini khaluba aise angawbani. Nanggi buludagi tarikliba pirangdo aibu thajanabagidamagta chitharukliba natra. Nanggi chitharukliba milugi pirangdo senglaba irikayana nonghaida chitharuklaga chamthoklabasu koklara nanggi minambagi thamoidudi. Naning tapachak pambi nanggi masidagi naning tamjahoro.